Коммунтеплоэнерго Кылгыннаах производственнай учаастакка 106 киһи буолан үлэлиибит, бүккүлэттээхпит. Биһиги буоллаҕына үс котельнайдаахпыт учаастакпытыгар Көбөкөн уонна Фрунзе нэһилиэктэрин хааччыйабыт. Саргыта бу 2013 сыллаахха биһиэхэттэн директорбыт Николай Васильевич администрация даҕаны тэрилтэбит администрацията иһин ылынаннар бу кытыы нэһилиэктэрбитигэр улахан квартальнай котельнайдары туппуттара. Биһиэхэ 2013 сыллаахха киирбитэ. Онон биһи улаханнык этэргэ сайдан бу нэһилиэкпитин почти 100% итииннэн уонна тымныынан хааччыйан олоробут. Онно 10 сыл буолбут эбит быйыл котельнайбыт тутуллубута. Бу биһи Көбөкөҥҥө квартальнай котельнайга аҕыс кочегар үлэлиир. Онто сменанан тураллар, килии буоланнар. Биһи буоллаҕына оһохторбут ручной топкалаахтар. Ол аата бу шлагын, чоҕун барытын илиинэн киллэрэллэр, таһаараллар уолаттарбыт. Бу быйылгы оттон хайдах улахан тымныылар буола сырытта 6 градус, 65-ке да тиийэ сырытта Бу туохтарга да кэмнэрбитигэр биһиэтэргэ дылы сууккаҕа 106 105 тонна чоҕу отуннубут. Онно буоллаҕына олата сменаҕа бу кочегар икки киһи 13-14 тонна чоҕу оттоһортубут. Наада күүстээх үлэн тиийбит этэ. Онно иһин тымныыны тохсуһан этэҥҥэ туораатыбыт диэххэ сөп, сылааска үктэнэн үөрэн олоробут. 2014 сыллаах анна эмиэ Фрунзаҕа тутуллубута эмиэ инник арыый кыра мощностаах итиннэ эмиэ 100% сылытан олоробут. Нэһилиэнньэни уонна эмиэ тымныыбынан хааччыйан олоробут. Көбөгөн өттүгэр буоллаҕына Өссө биир кыра котельнайдаахпыт, балыыһа туспа кини тэйиччи турар буолан, улахан котельнайга холбоммохо туһунан терморобот котельнай бар. Ити 2015 сыллаахха тутуллубута. Ол котельнай буола 100 ваттаах, онно биир, биир терморобот оһохтоох. Кини буолаана автоматизированный, кини бэйэтин бэйэтэ алан онно икки кочегар кэлэ-бара көрөллөр. Биирдэ ылан загрузкалаан бараннар үчүгэй баҕайы котельнай баар, ону эмиэ үчүгэйдик турар бу 2015 сылтан үлэлии турар. Техникалардаахпыт, техникабытыгар буоллаҕына биир КАМАЗ бадаалаахпыт, ол бадаабыт буоллаҕына Көбөкөнү, Фрунзе уонна Арбын учаастагын котельнайдарын уунна хааччыйар. Видимо, эмиэ үлэлиир. Ону ыла учаастак үрдүнэн үс слесарьдаахпыт, биир сварщиктаахпыт, биир электриктаахпыт. Онно бу погрузчикка погрузчик трактористаах трактордаахпыт китайскай. Бу буоллаҕына манна Потапов Самсон Егорович диэн тракторист үлэлиир. Кини эмиэ күн аайы бу котельнайдарбытыгар, улахан котельнайдарбытыгар чоҕун хааччыйан күннээҕини киллэрэн биэрэр, котельнай киллэрэр. Фрунзе генин була Фрунзе таһыгар бэлэмниир. Күн аайы таскайдыыр. Туох да эбээһинэстээх. Слесарьдар буоллаҕына күн аайы үлэлииллэр. Электрик эмиэ баар. Үчүгэйдик үлэлииллэр. Бары күүстээхтик бары биир туох санааннан. Сааһын хаайтарылаах буоламмы билигин бу чохпут накопление буолар. Ол аата биһи кэлэр февраль ыйга дылы оттор чохпутун билигин таһан биһэллэр. Бу көбөкөн өттүгэр холобур түөрт аҥаар тыһыынча тонна тох кэлиэхтээх. Онтон билигин икки аҥаарын уже тастылар. Билигин чугаһаан эрэллэр. Фрунзаҕа тыһыынча тонна кэлиэхтээҕиттэн 800 уже кэллэ. Почти бүттэ диэххэ таһан барытын бэлэмнээн эһиилгээҥҥэ ылла спокойно олоруохтаахпыт буолар. Оттон уонна сынньалаҥ кэммитигэр биһиэнэ тэрилтэбит профсоюһа күрэхтэһиилэри тэрийэр. Холобур, 23 буоллун, уонна кыһыҥҥы спартакиада да диэннээхпит. Онно биһиэттэн учаастак көтүппэххэ кыттабыт наар. Онно наар инники бириистээх миэстэлэргэ син тахсар буоллубут. Бу Игнатьев Николай Васильевич этэригэр биһиги котельнайдар угольнай котельнайдар физически күүстээх буоллубут дииллэр. Ол иһин инники миэстэҕэ наар сылдьар буолуо баҕалаах. Син онтон кулуок бөҕө туох грамота бөҕөлөөх ылабыт. Син онтон аралдьыйабыт. Тилинэ кэмитиэти даш да быраҕабыт. Иһин туох кыалларынан.